Cześć, z tej strony Filip Krawiec. Dzisiaj pokażę Wam mój projekt Slap House w FL Studio. Zapraszam. And I feel so young. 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 Tell me how could we know not to be scared of it? Growing up would always be a part of it. Ok, moi drodzy, przejdźmy do projektu. Tempo naszego Slap House'a to 124 BPM. W usłudze FL Cloud w FL Studio znalazłem bardzo fajny wokal. I wish that we were young and we were strong again. Now we're never gonna get it wrong again. Zaczniemy sobie od intro, rozbudujemy build-up i przejdziemy do dropa. Wrzucam sobie delikatny vinyl noise. Pod vinyl noise pomyślałem o takich kroplach wody. Bardzo subtelne efekty. Pod to znalazłem jeszcze bardzo fajny, delikatny, atmosferyczny loopik. Tam jest coś w stylu pianinka i smyczków. Puszczę to z wokalem, zobaczycie, że praktycznie jest to ledwo słyszalne. Ma to nam robić tylko delikatną atmosferę. I wish that we were young and we were strong again. Now we're never gonna get it wrong again. O wiele łatwiej wymyśla mi się na przykład melodię basu teraz. Jeżeli w tle oprócz wokalu mam właśnie jakieś noise'y, mam jakiś delikatny ambient, do mojej głowy przychodzi o wiele więcej pomysłów. Także zaczynamy od intro, zbudujemy sobie riz bass, zbudujemy linię basową, która będzie zarówno w intro i w dropie na naszym basie grała tak samo. Ten riz bass będzie trochę takim bass stabem dzisiaj, tak aby pasował nam właśnie do klimatu Slap House. Włączam nagrywanie, włączam sobie metronom i zagramy sobie nasz stab na intro. And we were strong again. Now we're never gonna get it wrong again. But it's too late. We let go of it. We're never gonna get another go at it. Żeby nasz riz był jeszcze ciekawszy, ustawiłem mono w serum tego presetu, ustawiłem mocne portamento i zrobiłem glidy przy zjazdach, przy ostatnich frazach naszego bass staba. Zmieniłem też końcówkę, tak żeby się trochę więcej działo w tym intro. Już możemy myśleć nad FX-ami, żeby to intro było po prostu ciekawsze. Posłuchajcie, jak teraz to brzmi. We were young and we were strong again. Now we're never gonna get it wrong again. But it's too late. We let go of it. We're never gonna get another go at it. Mamy już wokal, mamy już fajny, bardzo ledwo słyszalny, delikatny ambient i nasz stab, który nam gra główną melodię basową. Poszperałem sobie w samplach, pododawałem najprostsze FX-y, które podtrzymają nam energię naszego intro. Pierwszy to najprostszy uplifter i sub impact. That we were young and we were strong again. W przejściach delikatne transition FX-y. But it's too late. We let it. Hold on to your pride. Jak widzicie, schemat w tych projektach praktycznie zawsze się powtarza. Kluczem do tego jest po prostu dobieranie fajnych efektów, które będą pasowały do naszych wcześniej wybranych już dźwięków. Dodałem jeszcze taki glitch FX pomiędzy przejściami. I w tej fazie ustawiam sobie już wszystkie FX-y, które będę miał w intro i wszystkie FX-y, które będę mógł użyć też w dropie. Hold on to your pride one more time. Hold on to your pride. Dodałem jeszcze subtelny reverse vox oraz dwa one-shoty, które w tle będą nadawały klimatu naszemu intro. Bardzo subtelne efekty, no ale w kontekście całego numeru nie czuć tej pustki, one sobie bardzo delikatnie gdzieś w tle grają i to wydaje mi się nadaje właśnie takiego fajnego charakteru. Od początku dodaję sobie też snap, czyli po prostu pstrykanie palców, bardzo charakterystyczne dla slap house'ów. Rymy też siedzą dzisiaj. And we were strong again. Now we're never gonna get it wrong again. But it's too late. Czasami się wydaje, że jak jest pusto, to trzeba dodać kolejny pad, albo kolejne piano, albo kolejny jakiś dźwięk. Natomiast ja wychodzę z założenia, że fajnie te puste miejsca wypełniać FX-ami, bardzo prostymi i bardzo cichymi, tak żeby tworzyły po prostu nam taki delikatny ambient, a nasz główny instrument jest na samym przodzie, czyli nasz wokal. Myślę, żeby w drugiej części naszego intro zaprezentować już nie bas, który będzie w dropie, więc zrobiłem automatyzację naszego staba i na drugą część intro lekko jest zamykany filtrem. Hold on to your pride one more time.
robimy sobie tym filtrem miejsce na kolejne instrumenty, które chcemy dodać pod to. Serum znalazłem jeszcze taki meduzowy preset i wrzucam sobie go pod ten risk. Go at it. Hold on to your pride one more time. I stworzymy sobie teraz snare build, który pociągnie nam nasze intro do uderzenia dropa. Nasz snare build składa się z dwóch dźwięków. Pierwszy to mocne uderzenie snara. Oraz drugi snare, który jest delikatnie cichszy i gra pomiędzy tymi uderzeniami. Wrzuciłem obydwa te snary na jeden kanał na mikserze i użyłem sobie Pro MB, tak żeby podbić te fundamentalne częstotliwości snara i ściszyć trochę górę. I automatyzacja, która będzie nam ściszać dolne częstotliwości przed uderzeniem dropa. Prostota, nie kombinuję tutaj za wiele, gdyż mamy już naprawdę dużo napakowanych FX-ów w naszym intro. I przechodzę do zbudowania drum fillsa charakterystycznego dla slap house'ów przed uderzeniem naszej perki. Użyłem sobie do tego 3 gotowe loopy, które delikatnie pociąłem. Pierwszy brzmi tak. Drugi to mocniejsze uderzenie. I bardzo często używany efekt w slap house'ach, czyli spitchowany kick. I zobaczcie, rozmawialiśmy też o tym na ostatnim live'ie, że budujemy sobie wokół naszego wokalu całe intro i cały czas w głowie mamy, jak chcemy, żeby brzmiał nasz drop. Jeżeli ja już w tym momencie mam zbudowane praktycznie 80% utworu, bo został mi tylko fajny drop do zrobienia, cały klimat, całe pierwsze uderzenie mi się już mega podoba, nie chcę już tutaj więcej kombinować. Przejdziemy sobie teraz do dropa, do uderzenia naszej perki. W perce jak zwykle prostota, czyli stopa i klap. Klap składa się z dwóch dźwięków. Pierwszy to taki bardzo cichutki, lekki klapik. I na to drugi, cięższy klap. W dalszej części oprócz crasha dodałem jeszcze proste hi-haty. Możecie zauważyć, że w naszym patternie widać MIDI ułożone do góry. Ktoś wcześniej się mnie o to pytał. Tu wynika to z tego, że hat też mam zlajerowany. Składa się on z pierwszego hata. I dlatego idzie MIDI do góry, bo pod to mam wrzucony loop hata, który mam wrzucony w slicerze. I teraz pokażę wam, dlaczego często właśnie używam Fruity Slicera i czemu te MIDI wyglądają, że idą do góry. Wpisałem w browserze top loop i po prostu szukałem jakiegoś fajnego, gotowego loopa perkusyjnego i wrzucam go na slicera. Jak widzicie, jest on pocięty, każdy klocek jakby odpowiada za jakieś uderzenie z tego loopa. Ja często klikam sobie tutaj na ten nożyk, ustawiam pół bitu, dzięki czemu równo mi się dzieli ten loop i w tym przypadku nasz top loop posiada klap, a my klapa nie potrzebujemy, bo zrobiliśmy wcześniej swój klap, także poprzesuwam te klocki, w których uderza klap i po prostu wyeliminuję z tego top loopa niepotrzebne klapy. Zobaczcie, teraz mamy klap. Mógłbym najprościej po prostu usunąć w miejscach, gdzie jest klap. Mamy po prostu większą kontrolę nad tym top loopem, ale podoba mi się to pierwsze uderzenie, więc kopiuję sobie te pierwsze uderzenia w miejsce, gdzie był nasz klap. I mamy mega fajny top loop bez klapa, ponieważ klap już zrobiliśmy wcześniej. No i dlatego właśnie te midiki na patternie wyglądają, że idą do góry, bo po prostu ten loop jest rozdzielony na pojedyncze części. Zobaczmy, jak gra drop z naszymi fillsami. Pomiędzy przejściem w dropie dodaję sobie te wcześniejsze fillsy, tylko delikatnie odchudzone i robię ten oddech, który tłumaczyłem wam w ostatnim odcinku, że usuwam pierwsze uderzenia z perki w drugiej części dropa. I przejdźmy sobie do basu. Nasz bas będzie składał się z 3 warstw. Serum znalazłem pierwszy preset, który będzie grał nam środek naszego basu. Dodaję na to IQ, wyrzucam dolne częstotliwości, ale takie naprawdę bardzo, bardzo dolne. Zostawiam sobie powyżej 80 Hz, żeby to mięso z tego basu zostało, żeby go tak totalnie nie wycinać. Jako drugą warstwę użyję sobie takiego basu. Użyję go, ponieważ bardzo podoba mi się góra, czyli te wysokie częstotliwości z tego basu. Dlatego tutaj dosyć drastycznie pozbywam się częstotliwości. Dodaję OTT i na koniec Fruity Delay 2 i preset Widen, żeby zrobić delikatny Hass efekt. Tak grał przed i tak gra teraz.
wracam sobie do naszego głównego basu i spróbujemy zagrać sobie jakiś fajny bas, który będzie siedział nam z wokalem. And I feel so young. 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 Tell me, how could we know not to be scared of it? Growing old would always be a part of it, but we would. And I feel so young. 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 Tell me, how could we Trochę zabawy było z nagrywaniem, pomysłów było też mnóstwo. Finalnie wybrałem taką linię i zrobiłem parę delikatnych poprawek w pianorolu. Skopiowałem to MIDI, wrzuciłem na nasz top bass, który robiliśmy wcześniej. Znalazłem jeszcze prosty brass stab i dodałem na to kickstart, tak aby pompował on razem z kickiem. And I feel so young. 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 Tell me, how could we know? Na koniec, żeby dodać dołu do naszego basu, znalazłem taki preset w Serum i wrzuciłem na niego IQ, żeby wyciąć mu góry, żeby zrobił się cieplejszy. And I feel so young. Na ten top bass dodałem jeszcze delikatną pompkę, ponieważ za bardzo wybijała mi się ta góra. And I feel so young. And I feel so Na mikserze z naszych basów zrobiłem grupę, tak żeby dodać jeszcze główną pompkę, żeby pompowało razem z kickiem. Oraz wróciłem do intro i zrobiłem automatyzację, która zacznie przedstawiać nam delikatnie nasz bas już w drugiej części naszego intro, tam gdzie robiliśmy sobie miejsce z naszym riffem, z naszym brass stabem. hold on to your pride one more time. Hold on to your pride one more time. Pomyślałem, żeby jeszcze na górę tego naszego basu dodać plug albo jakiś lead. Znalazłem taki preset. Wyciąłem dolne częstotliwości i dodałem kickstarta, żeby nam pompował później z kickiem. I żeby ten plug był bardziej melodyczny, żeby tworzył z basem taki delikatny akord, kopiuję sobie naszą linię basu, wrzucam do naszego plaka, ale z shift i strzałka do góry trochę go podnoszę i szukam takiego ułożenia, żeby tworzył nam z basem mały akord. Mega fajny, subtelny efekt. Zaprezentowałem go też na intro. Dodałem automatyzację, żeby przed dropem się ściszał. Tak wygląda nasz projekt. Pokażę wam jeszcze, co mam na masterze. Pierwsze to multiband z presetu Mix Bass Harsh Upper, żeby troszeczkę kontrolować nam wysokie częstotliwości. Not to be scared of it. Growing old would always be a part of it, but Następnie używam limitera, ale pokażę wam w jaki sposób. Włączam najgłośniejszą część naszego dropa i najpierw wciskam Alt, a następnie myszką, lewym przyciskiem myszy jadę suwakiem. Powoduje to, że nie zmienia nam się poziom głośności, tylko działa sam limiter, dojeżdżamy sobie do szczytów, zobaczcie. not to be scared of it. Growing old would always be a part of it, but we would go. Not to be scared of it. Growing old would always be a part of it. Ustawiłem sobie delikatnie na 4 dB. Not to be scared of it. Growing old would always be a part of it, but we would I ostatnie Fruity Limiter z opcją saturacji dojechałem do 0 dB. Pokażę wam teraz bez pseudo mastera. not to be scared of it. Growing old would always not to be scared of it. Growing old would always be a part of it, but we would go. Not to be scared of it. Tak więc to wygląda, posłuchajmy sobie całości. I wish that we were young and we
Moi drodzy, wielkie dzięki za dotrwanie do końca. Cieszę się, że jesteście ze mną. Jeżeli chcielibyście wesprzeć mój kanał, zapraszam do linka w opisie. Tam macie do pobrania ten projekt. Zostawiajcie łapki w górę, suby i do następnego. Cześć.